This is our vision. Daily news brought to you by Rohingya Vision. Aijja 12 tarík Epril 2015, roibaror hóbor. Añí Ansari, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya Vision News ottí Rohingya hóboror surkí. Modorosattí dóijje dé manúic ókkol aiccé neeli. Bangladecór faijja ókkole dhahaiti goijjé besahara ókkolore. Mómrar mazé nize baze gór bañdí der nizor faidalla. Dóla toitta kat ókkol gosái di baade Rohingyar halot. Hóboror kúlasa. Rizirongor elaka Rajar Bil edde oinno zaga ókkolot zulum, toziya, attiyachar, izzotor uore hani dóri bon gorí eron geille hoek dinot bicí bori giyói. Zeéñtte loti só zon hoódi hañzi giyé goi. Ziyólottí dháiye goi buli hoódde manúic iínoré sáhara diyé hoi zulum toziya ókkol gorédde. Rajar Bilor modorosattí janab Cobbir, janab Enayetullah, janab Muhammod Cobbiroré yó dóri bon gorí aijjíl. Ítara 4 lak thiañ di neeli aiccé, ar e elakat honó ekkán andacá lagedé horkot nozor ailé hóbor diya foribó hoi córot diyé buli Boma Thaimsot leikké. 17 zon besahara Bormar manúic ziín Bangladecór sáhara loibálla címa faraitó kucíc goijjé, ítararé nozor di raikké dé Bangladecór faijja dhahait hodúne dhahaiti goijjé. Sáhara tuáito zadde 17 zonot 10 zon morot, fañs zon miyalafuain edde dui zon gurafuain ziínoré beinna 6:30 baze Falonghalittí dóri dhahaiti goijjé. Íntí nizor guána kúli dibálla inkar goijjé dé miyalafuain dui zonoré mara dóra goijjé, zere Kutufalongor besahara kemot biya goittó zadde miyalafua dui zono camil asé. Ítararé 10 baze fán dóri rakí Bangladecór címa suñir hátot gosái diyé. Rohingya ókkol Bangladecót fara bon goríbálla faijja ókkolor dhái ókkole nozor di rakí címa suñir modot gorér. Bormar ókkoltí manúic fara bon no de surotot dhahaiti goríbar horkotot aigiyé goi dé. Yián óiye dé Boma Thaimsor riport. Arakan hókumote begór kemor ek girósor fisé 10 lak thiañr dóre gór bañdí dibou hoi elan gorí baade Mómrar elakat Rauk begór kemot kem ókkol báñgi gór bañdí der. Thiañ iín nelai dite 10 lak thiañ no di 8 lak thiañr dóre thoónor zimmadare nelai di faijja ókkolottí 10 lak thiañ gosí faiyé buli hoi dostokot gorábar. Emdadi thiañ iín Rauk farar 100 góror zimmadar Dil Muhammod hodé ucco tíñge gosí loi faijja ókkolore gosái no di nize baze zimma loi gór ókkol bañdí der. Gór bañdí dite ze gasún estemal gorér iín gór bañdíbar kabil no de etolla faijja ókkole kobul no gorí naraz zahér goijjé. Nizor faidare age rakí gór bañdí der buli faijja zone hóbor diyé. Arakanot Eprilor 1 taríkottí loti cúru gorí Rohingya ókkolore bolazuri gosái dille kaáth ókkol wapes gosái dibálla hókumore amol gorí Rohingya ókkole kaáth ókkol gosái dibar zimma ada gorér. Bicí icca dóla toitta kaáth ókkol gosái di baade sabut sára óigiyoi dé Rohingya ókkololla aáza solafírar onegane fabondi lagi giyói. Mongdo Budirong aáza goréde bicí icca maincólla aáza goríbar muckil foida óigiyoi. Gelle 8 tarikot Pongza edde Monglagir manúic duizon Mongdo 3 mailor gañthit hóbor di baade Butidong giyé, inti wafes Mongdo aite Butidongot talaci faratti musafer goribar ijazotnama sair nái buli hoi raite raitbor bon gori raki 15 lak tiañ zoribana loi eri diyé buli Barafular riportot elan goijjé. Follow us for more updates.